Dur de comprendre et de devoir être normal. Il faut être normal, alors que de partout on se querelle sur des petites différences de caca. On ergote sur des envolées de prout, foule au concours de cul. Et puis la suprême normalité de ce siècle, grand siècle du culte du muscle idiot. Jeux olympiques des handicapés de la tête. C'est beau de voir ce siècle fondre dans ses chiottes. Relents d'irréversibles, gaieté de condamnés, belles épidémies amoureuses. Oh, l'autre, on ne lâchera pas de sitôt comme ça. C'est jamais assez d'armes, encore trop de cibles. On tire avec ce qu'on peut. À chaque haine ses moyens. Ça finira bien par s'égaliser. Dans la stupidité, par exemple. Déjà, à partir d'un certain nombre, il vaut peut-être mieux qu'on soit tous pareils. Cela permettrait aux plus cons de se ressembler davantage, et à ceux qui ne se ressemblent pas, d'être plus cons. C'est finalement d'être seul qui m'a conduite à la solitude. Ou plus exactement, à imaginer la solitude. Car rien n'existe de ce qui est réel si ce n'est pas imaginé. J'ai des forêts profondes, mais je ne les connais plus. Je les imagine pour éviter le pourrissement ou l'assèchement des sources, ou l'invasion des guises et des lierres étouffants. Vivre, seul acte imaginaire. Les traits que trace la nuit, le long des arbres, à leur portée, à portée de leur chute, comme si, bienveillante, elle prévenait. Il y a déjà la neige, et la sagesse des oiseaux qui ne crient que rarement, seulement pour rappeler le silence. Ils disent aussi, sans qu'on le comprenne, que le silence est favorable, et que leur alerte est sans message, vierge chaque fois, qu'elle rend l'éternité urgente. Ce que l'on n'ose pas, il faudrait s'en défaire. Pas seulement un jour, ni pour toujours. Non, seulement se défaire de ne pas oser. Je regarde la nuit continue, comme un néon noir. Ce qui dure peu, pèse plus, me disent ces accouplements brefs des deux moitiés d'être que je suis. Je me tue, moi. Je me tue toi sporadiquement, comme vous et je. Tu veux te débarrasser, et je ne peux m'aider. Tu as choisi de m'enfuir, et je cours, haletant, drogué, rêvé, comme pressé hors d'un fruit, comme de deux doigts on appelle le destin. Et si toutes ces errances, tous ces péages douloureux étaient comptés pour rien? S'il fallait encore, au fur et à mesure, payer ce qui n'est même pas un rêve, à chaque fois. Ils vont tous dans la lune comme des enfants. Ils font des progrès énormes, et comme le rien se rapproche du tout qu'ils approchent, le rien sert de si près à l'autre, le tout, qu'ils font d'un même geste chacun leur œuvre, donc celle du rien ensemble. Progrès et régression construisent irrémédiablement le rien inévitable. On se trouve, allant, venant, on se trouve cherchant, où qu'on aille, on regarde, on repère d'où partir, d'où rattraper l'incessance, d'où se pendre pour mourir d'un vertige sans chute, entre comprendre et savoir, le temps de l'écume indécise, avant d'accepter de fondre sans implication de renaissance, pour s'engluer au poil du temps, et rester collé, immonde mais souple à l'horripilation universelle. Chemin de ronce, entr'ouvert, frisson, pliure lasse, main mise désacerbée, déboutée, qu'on ne reste qu'abandon. Laisser aller ce qui allait me laisser, même n'être que la goutte qui coule du dégoût. Malgré les mous, les malheurs, les morsures, les saluts incertains, les haines familières, les morts providentielles, les victoires amères, et tout ce que l'on sait quand on revient de loin, malgré la peur au cul, malgré le creux au ventre, la rage aux dents et toujours les poings dans la colère, la tête si têtue qu'elle n'a rien compris, malgré le ciel sans fin, la vie en vain, l'âme en peine, et tout ce qu'il en peut coûter d'être jaloux, et de mourir à tous les détours de l'amour,
au milieu de la vie qui tire à la traîne, de l'inconnu, ce Dieu, le dernier des dieux nus. Je n'ai pas connu d'homme plus heureux que moi. Peut-être que l'éternité bientôt ne sera plus ce qu'elle était. Si la parole était fille de la lumière, à l'origine de l'histoire, si elle se souvient qu'elle était lumière et qu'elle redeviendra lumière, si la parole fait le bilan de son histoire, de son temps d'éternité, alors elle pleurera, comme Danaïde de l'absence. Tous ces mots morts, en tuant ce qu'il nommait. C'est un courant caché par les vagues que l'on appelle sa vie. Son goût, son odeur, embrun, relent, reflet. Sa durée, le temps qu'elle y met le dépasse, et son espace, le vent le mesure, en effaçant les traces, les bornes de sa course inaperçue et vaine, à peine commencée. On recommence pour ne pas oublier, ou comme on voudra, on oublie pour recommencer. C'est un jeu qui se joue en secret, sans vous ni personne, que l'on appelle sa vie. Un jeu condamné par ses lois insaisissables et ses accidents, en revanche tout à fait prévisible. Ce qui est accessible de ma vie est ce que je n'avais pas prévu, et que je ne connais pas sauf à le raconter, le dire ou le chanter, l'écrire ou le peindre. Sinon, la vie nous chasse, faisant peu de cas de notre naissance, des faits à notre berceau, de la mortelle fidélité de celle qui nous accompagne. La vie nous chasse de partout. On se demande quelle est la différence entre une ouverture et une issue. De toute manière, quel homme peut dire qu'il ne fuira pas? Il y en a cependant, mais si peu. Et tant que tout ne sera pas fini, le doute planera sur leur image. Seule la mort sauve, une fois qu'elle est sûre qu'on a eu le temps de vouloir aimer ce décor d'où elle vous ôte. Ce qui viendra sûrement vous prépare à une autre extase, celle du supplicié. Ne nous plaignons pas de la mort, n'en médisons pas, ne la redoutons pas. C'est le seul mouvement de la nature qui nous protège de l'horreur en y laissant notre masque. Qu'on croie ou non à l'existence de l'âme, ou à mes couilles, m'importe aussi peu. Pourquoi croit-il? Pour pouvoir mieux spéculer, escompter, ça n'en finit pas. Pourquoi? Tous ces pourquoi inutiles et bêtes, quand tant de comment sont voués au sacrifice le plus douloureux. Comment agir au cœur volé?